Lushi Maring Mihata Chennai Haiba Konsam Naucha Apopa Laikidraba Konsam Maipaki mayum mapham adugi khuja singna akai atoi thokhankhre. Mahak Imphal East District Huidrom Khulagini Hiramasigi Matangda Paudam Ama. Imphal East District Manang Channel Labor, Huidrom Akai the new Hoki Julagi Tangra Mangada, Lushi Maring Kovanupi Mana Hekak KB Hekamapanda, Miatin Halagalang Tolamba Aduda Chennai Haidana. Huidrom Akai the Gi Konsam Naucha. Hai bami oi si Chennai hai dana ma ki yumasi lekai myam changdana thugai bi sakta mujini jing myam na uri ba si masini asi gumba masida oi ba phibam di hoji horok le irang asida akhoina lamda masida le minari ba yek chalai le ba fur asi akhoina kanano karino khangdo matungda thabak si makha chatha bana myam gi yafana ba oigani hai ba si hiramasi ki matang ta cameraman lang amaga loina paudam jari ba pai tong konthok jam ELITETV Huidrom Akai Thaudo adugi matangda Huidrom Village Managing Committee ki President Huidrom Rajena Phongdokibada Lucy Maring Mihata Chennai haiduna hariba naucha asi lekai asidagi tanthokpa haina warepna khre. Hauzik oriba Manipuri fibam asida yelhomi oina leiriba aikoi masen gi marakta asigumba thokhaningdaba thaudok thokpa asi laibak thibani. Asigumba thaudok asi makha na thoktanaba aikoi punna yek salai leiba furup seng khangminaba mathau tai. Thokhaningdaba thaudok adugi damak naga ichul announcing na ngakpinaba kunja mayam gi mahut sinduna mahak appeal Torake. Amaromda, Hauzik Oriba Manipur gi fibam asiga mari leinana Huidrom Khulga thangnana leiba Natum Ching amadi Yoman Lok Khulda mitop changba thingle haike. Oriba Maringi Zati Jing amadi UNC hariba sida lan gibagi damak khogi lai kasati dal lairiba mahana laijakraju khunganga sal lehoriba parja pumna mangna masigi damakta lan kare haina ngakpiu haina khoina Mayam Punamakta Bhakti Tavna Hajari Aduga Khogi Huidrom Sak Khungang Sigi Nangan Laiba Salesa Natumjing Amdi Yomalok and Mapham Mani Changham Lay Hariba Mapham Mani Sida Quite Kangaudana Mi Changtok Changjin Tawa Hek Pamba Yu Takpa Sana Yu Neighbor Mapham Mazi Nasidagi Chaptaba Tinjakare Hanazu Loktok Chakivina Dubo Tawai Bideva Mayam Laibana Maramodana Lambi Dokan the Tok Jarabani Aduna ngasidagi haribasina phangbiba pau tabirba punna manama phamsida sangbirakano amade karigumba changa madana maduda taba dosa akoina magi mateng pangoi karigumba akoina haribasi indraba khunna loriba kalab mara paibina apunma meeting lawgiba chapchaba warebado ma chagi ekshalladu mangon lawgani haina mukaju hanna hajari mayam punna mapu khuramjai